Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom mloog cov saib hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab uas peb muaj caij muaj nyoog es peb rov qab tau los sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm caij nyoog no dua ntxiv thiab. Es peb los sib ntsib nyob rau hnub no ces kuv kuj rov qab los mus npaj npaj tau zaj dab neeg Vaj Txhiaj Luj ntu 82 rau peb sawv daws tau mloog dua lawm thiab ib tsoom mloog sawv daws. Es xav tham thiab qhia rau nej sawv daws paub hais tias nyob li ntu no mas kuv kuj npaj tau ntau tsav ntau yam ntau yam keeb kwm uas lom zem thiab zoo mloog nyob rau hauv no. Yog li ntawd coj caw yaum nej sawv daws ua siab ntev koom mloog rau kuv li ib nyuag pliag tom ntej no, es cia peb soj qab taug lw mloog ua ke xws li no mus. Nyob rau puag thaum ub ntawd ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob hu ua Yawg Toog. Yawg Toog kuj yog Vaj Txhiaj Luj tus yawm yij tus dab laug kiag hauv tsev thiab xwb no na. Ces tus Yawg Toog ntawd mas kuj yog ib tug laus tawm muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 50 tawm xyoo li ntawd, kuj yog ib tug neeg loj siab hais lus tog, yog ib tug uas txawj hais lus thiab kuj yog ib tug coj noj coj ua thiab yog ib tug coj plaub tsaws ntug ntawm lawv cuab xeem Hmoob ntawd. Ces Yawg Toog ntawd txawm muab xo los mus rau nws tus yawm yij uas yog Vaj Txhiaj Luj tus yawm yij ntawd thiab no na. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog no ces Yawg Toog nws thiaj li tau khiav thiab tsiv los nyob rau Vaj Txhiaj Luj lawv zos. Ces los mus txog rau hauv kuj tsis paub leej twg, nws tsuas paub nws tus yawm yij thiab Vaj Txhiaj Luj xwb. Ces Yawg Toog thiaj tau los mus so rau hauv nws tus yawm yij uas yog Vaj Txhiaj Luj tus yawm yij lub tsev thiab. Ces Vaj Txhiaj Luj txawm hais rau tus Yawg Toog no hais tias, Ub dab laug, ob hnub no los liaj teb ntau, tab tom yog lub niag caij ntaus nplej thiab maj maj rawm, tsam nplej ho lam tuaj kaus lawm. Es koj siab ntev nyob rau hauv yawm yij tsev no li hnub puav, es tej zaum kuv yuav nrog poj niam me nyuam mus rau nram teb mus ntaus nplej tsuag tsuag hnub puav tej kom tiav, kuj rov qab los kuv los xyuas kuv tej me tub me nyuam, kuv mam li rov qab los nrhiav quav tsev rau koj, tib zoo nrhiav koj thiaj li tsis nyob muaj txiaj xeeb na. Vim nyob rau peb zos no chaw ua vaj ua tsev zoo ces kuj yog hais tias tshuav tsawg lawm, tom tej pem tej los kuj muaj pob ntoo pob ca, muaj pob luaj pob av li ub li no ntau tsav ntau yam tsis tshua lam zoo ua vaj ua tsev. Ces yog koj siab ntev tso kuv mus nram teb mus nrog poj niam ntaus nplej tsuag tsuag los tso, los xyuas lub nyuag quav tsev rau koj tso, koj mam li ua tsev es sib pab txiav xyoob txiav ntoo los ua tsev rau nej cov niam tub nyob. Ces Yawg Toom txawm hais rau Vaj Txhiaj Luj hais tias, Ua li ntawd los mas yawm yij, koj kav tsij mus ua koj tej qav num nram liaj nram teb kom tiav, kuv yuav nyob rau hauv kuv yawm yij no li hnub puav, tos koj los rau peb mam li xyuas quav tsev. Ces Vaj Txhiaj Luj nws txawm nrog poj niam me nyuam mus muab nplej ntaus nplej puag nram teb tau peb plaub hnub kuj tsis txawj tiav li. Ces thaum no Yawg Toom txawm xav xav, ces Yawg Toom txawm hais rau nws tus yawm yij tias, Ab yawm yij, yawm yij Vaj Txhiaj Luj mus teb ntev dhau lawm, ces peb cov niam tub los peb kuj coob thiab, nej tsev neeg los kuj coob, mus nyob ua ke li no zoo nkaus li coob dhau lawm. Nrhiav tsis txaus noj tsis txaus haus, thiab nws nyuaj nyuaj rau peb sawv daws. Ces cia uas wb mus xyuas tom tej ntug zos seb qhov twg tiaj zog rau ces wb mus khawb lub nyuag quav tsev, wb txiav xyoob txiav ntoo los mus ib lub nyuag tsev dog dig kom tau nyob dhau lub cim paj tsiab peb caug no kom tau teev dab qhuas ntej xwb tso. Dhau ntawd tod yuav npaj lub kom zoo los mam li npaj lauj. Ces thaum no tus yawm yij los kuj txawm hais rau Yawg Toom tias, Ub dab laug, yog koj xav li ntawd no los ua li ntawd los kuj tau los mas. Ces Yawg Toom thiab nws tus yawm yij nkawd txawm cia li mus ncaws tau lub nyuag quav tsev nyob rau tom ntug zos ib nyuag qho uas tiaj zog. Ces nkawd txawm cia li txiav xyoob txiav ntoo los mus npaj ua ib lub nyuag tsev dog dig ua ntej lawm no na. Ces thaum nkawd ua tau kiag tsev hnub ntawd tag nrho ces tag kis xwb ces Vaj Txhiaj Luj ho txawm los nram teb los thiab. Ces Vaj Txhiaj Luj txawm ncaj nraim tuaj rau pem nws tus yawm yij tsev ces txawm hais rau tus yawm yij tias, Ab, ua cas tsis pom dab laug Toom lawm, es yog mus rau twg lawm los yog mus rau twg lawm? Ces tus yawm yij txawm tias, Ub dab laug, dab laug Toom mas yog nyob tsis taus, yog tias yog tsev neeg coob thiab nyuaj nyuaj thiab tsiab peb caug yuav los tsam tsis muaj dab tsi, tsis muaj vaj tsis muaj tsev los teev dab qhuas no ces wb twb mus npaj tau ib lub nyuag dog dig tom ntug zos tod, ces lawv cov niam txiv tub twb ho mus nyob rau tod lawm. Ces Vaj Txhiaj Luj txawm tias, Ub, yog li no koj coj kuv mus xyuas lawv ib pliag seb. Ces Vaj Txhiaj Luj nrog rau tus yawm yij nkawd txawm mus rau puag tom ntug zos, ces txawm mus saib tus dab laug Toom Mas no na. Ces mus txog rau tod ces Vaj Txhiaj Luj ntsia ntsia tag ces Vaj Txhiaj Luj txawm hais rau tus dab laug Toom tias, Ub dab laug, koj maj zog lawm. Yog hais tias koj tos kuv es kuv los kuv yuav kuv xyuas no mas tej zaum kuv yuav kom ua li thaj tsam li ntawm tsib rau daj nram hav. Tab sis ua rau qhov no no tej zaum yuav hnyav zog na, tab sis mas tsis ntshai, ib chim koj tuaj pem tsev kuv khi txoj hlua rau koj thiab. Kuv ho ua ib co khawv koob rau ib co hlua es koj nqa rau koj cov niam tub coj xwb ces kom lawv muab khi coj nram tes xwb ces nyaj yuav tsis ntshai. Es xyoo tshiab tuaj nej teev dab qhuas xwm kab hauv tsev tag lawm no los nej yuav daws mas daws thaum ntawd nyaj tsis muaj dab tsi lawm. Ces thaum no ib me chim zoj tus yawg Toom thiaj tuaj rau pem Vaj Txhiaj Luj tsev, ces Vaj Txhiaj Luj txawm muab tau ib co hlua khaub hlab liab coj los xuab foob tshuab khawv koob rau, ces txawm muab khi rau tus dab laug no tag thiab kuj nqa los rau nws tej poj niam me nyuam tau coj tau khi ntawm tes ntawm ko taw tej. Ces lawv twb coj li no los mus tau ib nyuag toj hli tom qab uas yuav noj tsiab peb caug, ces yawg Toom txawm xav xav txawm tias, Ab, twb nyob tau ib tog hli no lawm, tsis muaj dab tsi lawm, kav liam muab nws daws lauj. Ces yawg Toom txawm muab txoj hlua ntawd daws lawm no na. Ces ua cas hnub ntawd txawm daus kiag xwb ces yav tav su, ces yawg Toom nkees nkees ces txawm los mus pw rau hauv lub txaj. Ces nyob rau lub tsev ntawd mas yeej muaj txog peb plaub lub txaj li no na, rau qhov hais tias nws muaj niam loj niam yau thiab cov me nyuam los coob thiab. Ces lub nyuag tsev nqaim nqaim xwb tab sis mas nkag mus hauv ces txaj li txaj xwb, tsuas yog muaj ib nyuag qhov chaw uas thiaj txaus ua lub nyuag qhov cub qhov txos ua zaub mov noj thiab rau zaub rau mov noj xwb ntag, dua li ces txaj xwb no na lub tsev ntawd. Ces lawv cov txaj mas lawv yeej xov zoo zoo li lawm, tab sis lub qhov rooj nkag mus hauv txaj no ces lawv ho tsis ua lub qhov rooj kiag, lawv ho kaib daim nyuag ntaub rau xwb no na. Ces ua cas yawg Toom txawm mus pw tav su nrig rau txaj, ces ua cas yawg Toom yuav tsaug zog pheej hnov sib tham luj loos hauv qab txaj tuaj, tsim dheev los mloog ntsiag to lawm. Yuav tsaug zog pheej hnov tham luj loos luj loos hauv qab txaj, tab sis mas yog nraum phab ntsa sab nraud tuaj, tsim dheev los kuj ntsiag to lawm npab, ua yog toog los yog npau suav ne. Zaum thib peb kiag xwb yawg Toom ua qhov muag tawv tawv yuav tsaug zog ua cas txawm pom ib tug nruab ntxoov nyom yaws kiag daim ntaub nkaj nkiag rau hauv txaj lawm ntag. Teb tug loj li loj dub nciab xwb ntag no na, yeej tsis pom ntsej muag tsis pom dab tsi hlo li, pom tib tug loj loj siab siab dub nciab xwb no. Ces nkag nplho los ces nce loo saum yawg Toom plab ces muab yawg Toom zaum thiab muab yawg Toom los mus nyem caj pas ntag no na. Ho muaj ib co me me li cov me nyuam yaus mas yeej nce hlo saum txaj mas khiav ncig lub txaj mas khiav rau ub rau no thiab muab yawg Toom kov plaub hau kov tes taw tag nrho li no na. Ces cov no mas peb Hmoob hu ua dab tsog no. Ces thaum ntawd dab tsog los mus tsuam yawg Toom ntag, vim rau qhov yawg Toom lub tsev thaum ub nws yeej muaj tej dab pov toj dab qab zib qab ca nyob rau cheeb tsam ntawd lawm no na. Ces ua cas yawg Toom quaj thiab qw npaum li cas los yawg Toom cov niam tub ua paj ntaub nyob rau sab nraud yeej tsis hnov hlo li ntag. Ces ub, tus dab tsog no mas loj siab thiab dub nciab ntxoov nyom xwb ces hnyav heev. Ces lawv muab yawg Toom zawm caj pas thiab tsuam ces yawg Toom hu tsis tau qw tsis tau ces yuav tuag saum txaj li lauj. Ces ua nyem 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 yawg Toom caj pas ces tsaj ces ua rau yawg ntsej muag ces dub tag li, siav ces tshuav tu lawm xwb ntag lub sij hawm thaum ntawd. Ces thaum no yawg Toom thiaj li mam ib nyuag nti tau ko taw ces ntxeev kiag tau cev ces tab tom yawg Toom ib tug me nyuam ntxhais muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 10 xyoo, ces nws txawm nkag los hauv txaj ces nws txawm los mus tsa yawg Toom hais tias kom sawv no na. Es nws niam hais tias kom sawv no, ces tus me nyuam ntxhais ntawd kom nyo qhib kiag daim ntaub los mus xyuas ces cov dab tsog no thiaj li yaj ntshis tam sim lub caij nyoog ntawd. Ces yawg Toom thiaj li mam tsim dheev los ces txog siav mas ua rau caj pas ces liab ploog npaum nkaus li leej twg muab nyem caj pas ho yawg lub plab ces npaum nkaus li leej twg muab zaum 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 plab tshuav tawg xwb ces yawg Toom sab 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 tshuav tuag xwb. Ces yawg Toom txawm coj tus me nyuam ntxhais tawm los nraum no ces txawm muab cov poj niam me nyuam nraum no cem ntag na. Kuv nyob hauv txaj hauv dab tsog los tsuam kuv hauv kuv quaj qw npaum li ntawd nej tsis hnov li los ua li cas kuv twb yuav tuag hauv tiag tiag li. Ces thaum no yawg Toom poj niam cov niam tub ntsia ces ntsia yawg ntsej muag ces ub ntsej muag mas dub xiav tag caj dab ces liab ploog. Cov laus thaud mas yeej hais ncaj tsis tshua da dej thiab tawv tawv fws thiab mas coj caj dab mas npaum nkaus li leej twg muab nyem muab xuab mas kauv dub nciab tej niag kaj xwb ntag. Ua rau yawg Toom lub plab zaum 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 ces tsho muab zaum thiab zaum nias rau ces lub plab ces yeej liab ploog npaum nkaus li dab tsi tshuav tawg xwb ces yawg tshuav tuag nyob rau saum txaj xwb. Ces yawg cov niam tub tias, A, peb tsis hnov tsis paub li as, Ces yawg Toom thiaj li qhia tias, Ub, dab tsog los tsuam, tus dab tsog loj tsis tiag dub nciab, tsis tau pom ib tug dab tsog yuav loj npaum li ntawd. Thaum mas tej dab tsog tsuam tsuam yus nruab liaj nruab teb tej mas los yog hauv zej vaj hauv tsev mas tej me me xwb, ua cas tus no yuav mus loj tag npaum li no na. Ces pheej txawm tsuam yawg Toom li no los mus tau ib ntus tom qab thaum twb yuav noj peb caug tiav tiav ntawd lawm. Ces ua cas dab tsog pheej tsuam yawg Toom li no los mus tas li ces twb tsuam muaj peb plaub zaug los mus lawm no na. Ces ua cas yawg Toom tus poj niam txawm cia li los so thaum uas twb yuav noj peb caug tiag tiag ntawd. Ces ua cas hmo uas yawg Toom tus poj niam los so ces cov laus thaud mas thaum los yug me nyuam nyob nruab hlis lawm no mas yeej tsis pw hauv txaj li, yeej pw nraum ntug cub nraum no nte taws thiab kom tau dej sov los mus ntxuav tus me nyuam no lawm xwb. Ces hmo ib hmo ob ces yawg Toom nws txawm nrog nws ob niam tub pw nraum no, tab sis hmo peb hmo plaub ces yawg Toom txawm cia li mus pw rau hauv txaj nrog cov me nyuam loj pw rau hauv lawm. Ces txawm tseg nkawd ob niam tub, leej niam thiab tus me nyuam mos liab nrog rau ib tug me nyuam ntxhais uas muaj hnub nyoog li xya yim cuaj xyoo ntawd los peb niam tub lawv txawm pw rau nraum ntug cub nraum no. Ces ua cas hmo ntawd ces yawg Toom tus poj niam los yog tus niam yau ntawd txawm ntsia na ua cas qhib plho qhov rooj tib tug loj li loj dub nciab ntxoov nyos ncaj nraim los, ho muaj ib co mas coob li coob muaj thaj tsam li ntawm xya yim leej cov me me ntawd los txog ntua ces los mus muab yawg Toom tus niam yau ntawd zaum kiag caj pas ces muab zaum ces yawg Toom tus niam yau ntawd quaj quaj qw npaum li cas los yeej tsis hnov ces muab zaum ces tus dab tsog ntawd mas loj li loj lauj ces muab zaum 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 ces tab tom yawg Toom sawv los mus tso zis ncaj thiab ces yawg Toom sawv los ces cov niag dab tsog ntawd txawm thiaj li khiav. Ces thaum no ces yawg Toom poj niam ces tshuav tuag xwb, nyuam qhuav nyob nruab hlis thiab tseem sab heev ces yawg Toom poj niam txawm cia li ntoo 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 mob tau ob hnub ntawd ces yug me nyuam sab thiab dab tsog los muab tsuam nyias caj pas li ntawd thiab ces txawm cia li tawm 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 paj ces ub tau ob hnub xwb ces yawg Toom tus poj niam ntawd txawm cia li tuag lawm lauj. Ces tus me nyuam mos ntawd los raws li yawg Toom poj niam hais mas thaum dab tsog los mus tsuam ces cov me nyuam dab tsog me me ntawd yeej muab tus me nyuam mos nqa paj paws pov rub rau no li thiab no na. Ces ob niam tub cia li tuag, tus niam tuag tag tau ob peb hnub xwb ces tus me nyuam mos ntawd txawm cia li tuag thiab ces ub yawg Toom chim siab thiab quaj heev lauj. Ces Vaj Txhiaj Lug los kuj hais rau yawg Toom tias ua li cas muaj tej xwm txheej no koj tsis tuaj tham qhia rau kuv, yog koj tuaj tham qhia rau kuv mas yeej yuav tsis muaj tej teeb meem zoo li no tab sis kawg cas pes pab tsis tau lawm. Zoo li no lawm los xij. Ces noj peb caug tag ces kuj teev dab qhuas teev xwm kab tag ces Vaj Txhiaj Lug thiab yawg Toom thiaj tuaj thov Vaj Txhiaj Lug kom tuaj ib thaj neeb kho tsev no. Ces noj peb caug tag ces Vaj Txhiaj Lug thiaj tias nyuam qhuav noj peb caug tag xwb, nyuam qhuav tso qhua neeb tag xwb ces tsis tau zoo ua neeb thiab. Ces yeej yuav yog puag tom lub ib hlis ntuj ob hlis ntuj tej no mas thiaj li yuav zoo ua neeb thiab ces ua siab ntev tso cia Vaj Txhiaj Lug tuaj khawv koob rau cov niam txiv tub xwb tso puas chawj. Ces Vaj Txhiaj Lug kuj tuaj khawv koob rau lawv cov niam txiv tub tag ces kuj leej thiab kuj ho khev thiab ces lawv kuj nyob los mus txog rau puag tom lub ob hlis ntuj no lawm. Ces thaum Vaj Txhiaj Lug tuaj khawv koob ntawd mas nws txawm muab ib lub kawm ntim tau ib lub pob zeb khi txoj khaub hlab liab tso rau hauv lawv qab txaj hauv no na. Ces txawm ntsiag to tsis muaj dab tsi los mus txog ntua rau lub ob hlis ntuj ntawd lawm. Ces ua cas Toom cov me nyuam txhoj txhoj puab ces txawm muaj ib tug me nyuam tub muaj hnub nyoog hais li ntawd ces ntshe yeej paub tab lawm, ntshe yuav yog thaj tsam li 11 12 xyoos lawm no na. Ces txawm los mus muab txug hauv qab txaj ces txawm pom lub kawm ntim lub pob zeb, txawm muab lub kawm thau los ces txawm muab lub niag pob zeb thau coj mus nchuav ces khi txoj khaub hlab liab, txawm muab txoj khaub hlab ntawd muab raws lawm no. Ces ua kiag li ntawd xwb ces hmo ntawd kiag xwb lauj, yawg Toom muaj ib tug ntxhais tab tom nto hluas nkauj 15 xyoos uas yeej zoo nkauj rhib thiab ntag. Ces hmo ntawd ces dab tsog txawm cia li los mus mooj kiag yawg Toom tus ntxhais ces cia li los mus nrog yawg Toom tus ntxhais pw ces ua nkauj ua nraug li ntag no na. Ces ua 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 li ntawd ces tus ntxhais los kuj tsis tau luag qhia thiab qhia los tsam thaum ntej ces xav tias tsis ua li cas no ces ua ntau zaus ces ntshai qhia leej txiv thiab tias qhia tsam me ntsis leej txiv ho cem tias cas twb muaj tej teeb meem no ho tsis qhia thiab. Ces tus ntxhais pheej tsis qhia tsis qhia ces tus ntxhais pheej txawm cia li daj daj ntseg ces nyob nyob ua cas tus ntxhais twb tsis muaj ib tug hluas nraug li tiam sis plab txawm cia li loj zus loj zus li lawm no na. Ces Ces ub, nyuaj siab ces yawg Toom thiaj li muab tus ntxhais cem cem ces tus ntxhais thiaj li qhia hais tias nws yeej tsis tau tham ib tug hluas nraug qhov twg hlo li, yeej tsis muaj ib tug hluas nraug qhov twg li tiam sis tau ib lub hlis ntau no los mas txhua txhua hmo li ntawm ob hmos peb hmos twg mas yeej pom ib tug hluas nraug uas loj siab ntshua dub nciab ntxoov nyo mas pheej los nrog nws pw los mus muab nws zaum muab nws pw muab nws caij tsuam tas mus li ces ua cas ua ces nws txawm cia li plab loj li ntawd lawm xwb. Ces thiaj li mus thov Vaj Txhiaj Luj tuaj neeb ces thaum no lawv sau kiag twj neeb tuaj hnub ntawd ces Vaj Txhiaj Luj txawm tuaj ntag. Ces Vaj Txhiaj Luj tuaj txog ntua ces tuaj ua neeb ces cov dab tsog ntawd mas yeej nyob ib puag ncig ntawm yawg Toom tog vaj tog tsev xwb no na. Ces Vaj Txhiaj Luj mas ua heev tsis heev mas nphoo hmoov pias tawm plaws nraum zoov mas thaum uas nphoo hmoov pias nrov txeg txeeb no xwb mas hnov suab quaj mas quaj hu ntuj laws niam no xwb ntag no na. Thaum ntawd ces Vaj Txhiaj Luj hlawv cov dab tsog no ntag no, ces ua ua ib pliag txog thaum kaw kiag ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li thau loo tau ib lub pob kws liab, thaum ntawd mas nws twb nqis neeb lawm no na. Ces nws hais cov dab tsog no mas coob ces hais tsis yees. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li mus nthos tau ib lub pob kws liab hauv hnab los ces muab lub pob kws ntawd rhav tsuag tsuag ces muab tseb rau hauv vaj ces tseb kiag rau hauv qab vaj tsib taug, tseb kiag txawb kiag rau hauv tej qab txaj qab txees qab qhov txhia qhov chaw ces txawb qhov twg quaj qhov ntawd, txawb qhov twg ces hnov quaj qhov ntawd ntag. Ces Vaj Txhiaj Luj muab kiag lub pob kws liab ntawd txawb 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 laij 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 ces cov dab tsog tawm tag nrho nraum zoov. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li thau kiag tau ib daim tawv zaj npua coj los mus khi kiag rau saum lawv ob lub qhov rooj tag qhov rooj txuas, muab kiag tawv zaj npua coj los mus dai kiag rau lawv tej qhov rooj txaj tag nrho tib si, muab kiag tau ib lub pob kws liab uas loj nteev thiab daim tawv zaj npua khi ua ke dai kiag rau tus ntxhais ntawd coj ntag. Ces thaum no Vaj Txhiaj Luj nws thiaj li txheev kiag haus kiag ib pas kua mis tsuag kiag rau pem lub thaj neeb thiab tsuag kiag rau nws rab ntaj neeb tag nrho. Ces ntuj tsaus ntais ces xob tua nrov rhej ntwg tam sim no nraum zoov ces tua peb plaub teg muaj muaj ceem tag nrho xwb ces lawv mus xyuas nraum zoov ces tuag muaj li plaub tsib tug tib co miv qus dub nciab xwb ntag no na. Qhov muag ces ntsu lug daws xwb ntag. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li hais rau lawv tias cov no mas tsis yog dab tsi os, cov no ces txawm yog dab tsog ntawd na, tus ntxhais no mas raug dab tsog tsuam thiab muaj me nyuam los mus lawm. Ces thaum tus ntxhais coj lub pob kws liab thiab coj daim tawv zaj npua uas tswm tswj phem no ces lawv mus tau tsis ntev tom qab tau peb hnub Vaj Txhiaj Luj teem rau ces hnub peb Vaj Txhiaj Luj rov tuaj txog ntua ces Vaj Txhiaj Luj nqa kiag tau ib tug muaj zeej tuaj ntag. Nqa tus muaj zeej ntawd tuaj txog ntua ces Vaj Txhiaj Luj mus tsawv nkaus lawv tus ntsia liaj rooj, muab nkaug kiag rau tus muaj zeej ntawd lub hauv siab tag nrho, muab kiag ib txoj khaub hlab liab coj los mus khi kiag rau tus muaj zeej ntawd lub caj dab, ua txoj khaub hlab liab hlua ntev tsawv ces txawm muab rau tus ntxhais ntawd puag kiag ntag no. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li hais rau tus ntxhais tias koj puag tus muaj zeej no kom khov na, thaum twg kuv rub txoj khaub hlab liab no mas koj tso plhuav. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li rub kiag tus muaj zeej ntawd khi txoj khaub hlab liab tus ntxhais puag rau ntawm xub ntiag ces Vaj Txhiaj Luj muab chua ces tus ntxhais tso plhuav ces tus muaj zeej ntawd tawm tawm plaws nraum zoov ces tus muaj zeej mas sib sib xwb na, mas poob nraum zoov mas yuav tsum pauj no xwb tab sis mas chua kiag tus muaj zeej ntawd tawm plaws nraum zoov ntag ces nrov poog npaum nkaus li ib tug neeg loj loj ntog rau nraud ntag na. Ces quaj luag lawm ib lub suab mas quaj laus ntxhais ntawd rau puag tim ntug zos lawm, ces txawm cia li ntsia mus rau puag tid lawm. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li hais kiag rau cov hluas peb leeg ntawd tias nej lawv qab mus xyuas na, tuag tus tsiaj dab tsi los nej muab nqa los rau nraum zoov os. Ces lawv mus xyuas ces tuag tib tug me dub loj li loj, luaj nkaus li cov maum aub nyob lawm ntag, qhov muag ces ntsu lug daws xwb, niag qhov ncauj mas ntuag deb deb rau puag pem qab pob ntseg lawm. Ces txawm muab nqa los txog rau nraum zoov ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li hais rau cov hluas tias tsis hais dab tsi na, tuag lawm ces nej cia li rauv taws ces muab hlawv hlawv kom txoj kiag rau thaum uas tus me no kub hnyiab tag nrho ua hluav tag nrho xwb na. Ces thiaj li muab hlawv ces hlawv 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 ntev loo ces niag me no kub hnyiab tag ciam hluav tag ces ua cas tus ntxhais lub plab txawm cia li nqig zuj zus nqig zuj zus li lawm thiab no na. Ces tus ntxhais ntawd txawm cia li zoo hlo los lawm ntag. Ces qhov ntawd mas yog Vaj Txhiaj Luj ua khawv koob txiav rau tus muaj zeej ntawd chua ces rub tau tus me nyuam rab hauv tus ntxhais lub plab tawm los mus no na. Ces tus ntxhais yeej tsis sab tsis tawm paj dab tsi li, lub plab txawm cia li me me lawm xwb ces cov dab tsog tsuag no thiaj li raug Vaj Txhiaj Luj muab tua tuag tag zaum ntawd li no na. Ces lawv kuj tau zoo nyob los mus tau ib ntus tom qab no, ces ua cas Yawg Toom no muaj ib zaug nws txawm nrog nws tus niam loj nkawd mus pw rau nram teb ua teb nplej no lub xyoo ntawd. Nyob li thaum ntawd ces tab tom txog lub niag caij uas sawv daws pib luaj teb ces muab luaj teb ces nkawd ob niam txiv txawm mus pw rau nram teb no na. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas tab tom yog lub 2 hlis ntuj thaj tsam ntawd ntag. Ces nkawd ob niam txiv txawm mus luaj tau ib daim teb ces txawm mus pw rau puag nram teb no ua li cas nyob li hmo ntawd ces ua cas txawm hu hu puag pem ntug zos puag pem ntug teb tuaj. Ces txawm tuav nkaus npe ntsees hu tias, Toom, Yawg Toom, hu li peb plaub suab txias ntsia li ntawd puag pem qaum teb tuaj. Ces Yawg Toom txawm hais rau nws tus niam loj tias, Ua, koj niam, ua li cas leej twg pheej hu kuv luj lawg li ntawd puag pem ntug teb tuaj ne? Lawv ua teb deb li deb puag pem tej tag lawm xwb, cheeb tsam no tsuas yog muaj wb ua teb xwb, hav zoov li no leej twg lam hu kuv npe ntsees li ntawd ne? Ces nkawd niam txiv kuj tsis tau luag ces Toom Mas kuj muab rab nyuag phom Hmoob los mus tua li peb plaub phom ces kuj txawm cia li ntsiag to tsis hnov hu lawm. Ces kaj ntug tag kis Yawg Toom nkawd ob niam txiv txawm rov qab mus pib luaj teb dua, nkawd mus txog rau pem qhov nkawd luaj tso tseg pem ua cas pom tib tug hneev tsov mas loj li loj nyob rau pem. Ces Yawg Toom thiaj li poob siab nthav tias, Ub, koj niam lauj, nag hmo hu hu kuv ntawd mas ntshe yog tus no lawm ntawd na. Nkawd xyuas ces tus hneev taw ntawd ces yog muaj tsib nti ntag no, tus hneev taw ntawd na. Ces thiaj li paub tias, Ub, tus hneev taw tsov no mas yog cov neeg uas tuag mus ua tsov xwb ntag no na. Ces tiag tiag mas tus tsov los hu hu ntawd mas yog Yawg Toom tus niam yau ntag no na. Ces nyob rau lub caij ntuj ntawd mas yeej tsis muaj cov dab tsov tswv xya lawm na, lawv yeej ua rog thiab tuag tag li lawm os. Ces nyob rau lub caij ntawd mas twb yog dhau thaum lub sij hawm uas sawv daws cav cav hais tias tswv xya phaum thib ob lawm thiab no na, tab tom dhau lub caij ntawd los mus lawm ntag. Ces ua cas Yawg Toom txawm cia li los mus mob, los mus ntoog mob tau ob peb hnub ces thaum ntej mas muab plab diav hau xwb ces txawm xav tias tej zaum ntshe thaum kaub thuas xwb no. Ces ua cas ib chim tsaus ntuj xwb ces Yawg Toom txawm cia li tuag ces ub, sawv daws tuaj pam tuag ces tus niam loj mam li piav ib puas tsav yam rau lawv sawv daws. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li tias, Nej muaj dab tsi nej zais siab nej tsis tuaj tham qhia rau peb kiag. Tej teeb meem no yog nej tuaj tham qhia rau kuv ces kuv xav tias tej zaum yuav tsum muaj txoj kev pab tau xwb. Tab sis li cas los tus neeg twb tuag lawm ces kav liam puas chawj na, kawg muab ua dab ua qhua rau xwb. Tej teeb meem no mas tsim nyog nej yuav tsum tuaj tham, nej nrhiav txiv neeb txiv yaig, nej tuaj tham qhia rau peb cov uas ib nyuag paub rau sab no zog, tej zaum peb yuav qhia thiab yuav pab tau nej, tab sis mas nej tsis tham kiag, ces nej neeg zoo li no lawm ces kav liam puas chawj lauj. Ces Vaj Txhiaj Luj lawv sib pab muab Yawg Toom tha tag, muab pov tseg tau tsis ntev tom qab li ib lub hlis thiab xwb, lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas tab tom poob rau lub 3 hlis ntuj lawm ntag. Ces ua li cas lub caij nyoog thaum ntawd ces Yawg Toom txawm nws tus yawm yij na, lawv txawm mus luaj teb ces twb tsaus ntuj lawm no lauj. Ces tus yawm yij txawm mus ce dej rau nram ntug teb ces ua cas txawm hnov hais lus ntawm tus ciam dej sab tid tuaj ntag lauj. Txawm hais kiag tias, Ub yawm yij, kuv mus tau ntev no nej cov niam txiv tub puas nyob zoo thiab kuv cov niam txiv tub ne puas nyob zoo? Ces tus yawm yij txawm ceeb nthav poob siab ib teg ces txawm teb tias, Ub dab laug, ua li cas yog koj los sav? Koj twb tuag tau ntev npaum li no lawm ua li cas hnub no koj tseem ho los hais lus tim koj rau kuv thiab? Koj txhob los ua li koj ua rau peb txaj muag thiab tsam koj cov niam tub lawv paub lawv lam txaj muag rau koj na. Ces Yawg Toom txawm thiaj li teb kiag hais tias, Yawm yij, hais rau koj hais tias kuv los ua ib tug, kuv tsis yog tuag ho kuv plhis lawm xwb na. Tam sim no mas kuv los mus ua ib tug vaj tsov mas loj heev nyob rau sab teb chaws no na. Mas tam sim no nyob rau sab no los mus txog rau sab puag nram sab xeev Npaus Lis Kham Xais los mus rau sab Mos Loob sab hnub tawm no ces kuv yog tus kav tag nrho lawm lauj. Hais rau koj, koj hais rau kuv cov niam tub, tsam ib me ntsis kuv mus ces lawv ho lam txaj muag rau kuv. Ces kuv hais rau koj, koj hais rau lawv kom lawv tsis txhob ceeb txhob ntshai na. Kuv tsis yog tuag na, kuv plhis mus ua tsov lawm xwb mas tam sim no kuv ib tug vaj tsov mas loj heev nyob rau cheeb tsam no. Mas hais rau koj na yawm yij na, muaj ib tug vaj tsov dub uas loj heev, tus vaj tsov no nyob rau sab uas Tiaj Moog Pham Phaw Loos Hej ntawd mas nws tau ntaus xov tuaj qhia rau kuv hais tias kom kuv cia li mus ntsib nws nrog nws tham. Koj tsis txhob mus txog nws ciam dej ciam av ib zaug ntxiv lawm na. No mas nyob rau sab Pham Phaw Tiaj Moog ntawd mas muaj ib thaj av mas, thaj av no mas nws noj tau ib yam nkaus li tej nqaij tej thiab na. Mas tej zaum kuv yuav mus nyob rau thaj av no mus txeeb tus tsov dub no qhov chaw nyob no mas kuv los hais tham qhia li ntawd rau koj. seb koj puas kam mus pab kuv, yog koj kam no ces yawm yij yawm dab ces tsis ntev no kuv yuav los tos koj mus nrog kuv ua rog, mus txeeb kom tau tus tsov dub no thaj av ntawd nws mus nyob nws lub zoov ntawd ntag. Ces tus yawm yij txawm teb ntua rau tus yawg tsov yawg Toom no hais tias, Ub, dab laug na, tsis hais qhov mus pab koj li na, koj tuag koj lawm tshuav koj cov niam tub thiab kuv cov niam tub los coob npaum li no, yog kuv tseem nrog koj mus lawm thiab leej twg yuav los saib xyuas wb ob lub yim neej ntawm no, koj cov niam tub thiab kuv cov niam tub yuav txom nyem na. Yog koj yuav tos mas mus tos lwm tus na yawm yij na, muaj dab tsi koj los hais rau kuv xwb. Ces yawg Toom txawm cia li teb kiag rau tus yawm yij tias, Ua li ntawd na, yog li ntawd no ces hais rau koj na, tom ntej no muaj neeg ploj neeg tuag, koj txhob ceeb txhob ntshai os, yog kuv los tos mus ua tub rog lawm xwb na, mas kuv tsis yog tsov Tswv Xya lawm, Tswv Xya ces nws twb tuag no lawm puag ntxov lawm na, kuv mas yog tsov Toom, kuv yog ib tug vaj tsov uas loj kav tag nrho sab hnub tuaj los mus kav los rau sab Looj Ceeb tej no ces kuv kav tag nrho sab no ces kuv kav huv si na, qhia li ntawd rau koj paub na. Yog muaj neeg ploj neeg tuag ces nej tsis txhob muab liam rau Tswv Xya lawm, thiab txhob qhia tias yog kuv no na, yawm yij na, qhia li ntawd kom koj paub meej tseeb li ntawd. Ces tus yawg tsov Toom no txawm cia li khiav rau puag pem hav zoov lawm ces ua li cas hais li no tag tsis ntev ces tom qab cov neeg txawj neeg ntse ces txawm cia li ploj tuag li lawm no na. Thaum ntej ces tuag ib tug, tuag ob tug, peb tug ces txawm cia li tuag coob zuj zus li lawm. Cov thawj hauv neeg uas txawj coj plaub tsaws ntug, txawj ua noj ua haus, txawj txuj ci, txawj neeb yaig khawv koob tej no, ces txawm cia li tuag tag rau lub caij nyoog thaum ntawd li ntag no na. Ces neeg tuag hav heev lauj, ces sawv daws thiaj li rov qab hais tias ntshe yuav yog Tswv Xya rov qab los tos dua, tab sis tiag tiag mas yog tus yawg tsov no los tos xwb no. Nws los tos cov neeg no mus pab nws ua rog tua tus huab tais tsov dub nyob rau puag sab uas xeev Khuam sab hnub tuaj ntawd no na. Ces thaum no nyob rau sab xeev sab los mus rau sab Looj Ceeb, los mus rau sab Phu Khun, xa las Phu Khun ntawd ces cov tsov no mas tib co tsov uas tso quav dawb nkaus nkaus xwb no na. Lub caij nyoog thaum ntawd mas yeej vim yog cov tsov no mus nyiag noj thaj av pem tus huab tais tsov dub nyob rau sab Pha La Vej tej ntawd thiab no na, ces tus tsov no mas tib tug tso quav dawb xwb no na. Ces neeg tuag heev lauj lub caij ntawd. Ces sawv daws tsis paub ces sawv daws thiaj tias rov qab yog Tswv Xya los tos dua thiab no na lub caij ntawd. Ces thaum tus tsov yawg Toom no los mus tos cov neeg coob coob li no mus nrog nws ua tsov ua rog ces tsis paub hais li. Nws tos mas ntshe yuav muaj li 100 tawm leej lawm no na. Lub caij thaum ntawd cov neeg uas tuag sib laub sib lug lub caij ntawd tuag hav heev lauj. Ces ua cas txawm muaj ib zaug lawv pheej mus ua rog tsis yeej tus tsov dub pem hlo li. Ces tus yawg tsov Toom no nws txawm cia li los ces nws los rau sab npau suav sab ntsuj plig ces txawm los nrog Vaj Txhiaj Luj tham. Ces txawm hais rau Vaj Txhiaj Luj hais tias, Ub, dab laug, hais rau koj, koj yog ib tug neeg txawj txuj ci siab heev, koj puas kam los mus nrog kuv nyob kuv teb chaws, los mus nrog kuv ua nom ua tswv kav tag nrho sab hnub tuaj los mus rau sab Xa Las Phu Khun los mus rau sab Mus Loob ntawd ces kuv kav tag nrho na tam sim no. Tab sis muaj ib tug huab tais tsov dub uas nyob sab hnub tuaj ntawd mas peb mus puav tua tsis tau li, mas nws muaj ib thaj av nyob rau cheeb tsam ntawd mas peb yuav los mus noj av nyob kav cheeb tsam ntawd, tab sis peb tua tsis tau tus huab tais tsov dub no vim nws muaj ib co tub rog mas muaj zog thiab muaj hwv chim heev ces peb kov tsis yeej hlo li. Kuv twb los mus tos neeg coob leej ntau tus los mus pab tsis tau kuv hlo li thiab. Yog hais tias koj kam no ces koj nrog kuv mus ua tsov ua rog nyob rau cheeb tsam ntawd, wb mus ua nom ua tswv kav nyob rau cheeb tsam no lauj. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj txawm teb hauv sab ntsuj plig npau suav rau tus yawg tsov no hais tias, Ub, dab laug na, hais rau koj paub na, koj tuag koj lawm na, thaum koj ua neeg nyob, koj tsis piav qhia koj tus mob rau kuv es kuv pab tsis tau koj, tam sim no koj tuag los koj mus plhis ua dab ua ntsoog ua tsov li no lawm, es koj tsis txhob los mus tos peb cov neeg li no. Kuv qhia rau koj, tsam no ces koj zoo li sab dub kuv zoo li sab dawb lawm xwb, wb nyob tsis tau ua ke lawm na. Yog hais tias koj tseem muaj ua li no thiab, ces kuv hais rau koj na, ces kuv yog Hmoob ib tug cawm seej, yog Hmoob tus siv yig ntag, ces kuv yuav tuaj kho tib neeg ntiaj teb os. Thaum kuv kho tuaj txog paub hais tias yog koj yog tus ua lawm yuav raug koj, koj tsis txhob tu siab rau kuv na. Ces kuv xav thov kom koj tsum, es koj txhob ua li no, txhob los mus tos peb cov tib neeg zoo li no ntxiv lawm. Vim hais tias koj los mus tos peb cov tib neeg no, tos lawv pab tsis tau koj los, vim lawv yog tsov lawm xwb, lawv twb tsis muaj riam muaj phom lawm, lawv thiaj li pab tsis tau koj. Yog hais tias koj xav kom lawv pab tau koj tua tau tus tsov dub ntawd mas koj yuav tsum los thov cov tib neeg, xws li yog lawv yog cov maum pha uas txawj txawj tua nqaij tua tsiaj hav zoov tej ntawd, mas koj tib zoo los mus thov lawv lub dag lub zog tej es coj lawv nrog koj mus, es koj yees los ua tib neeg thiab kom lawv nrog koj mus es mus nyas tua kom tau tus tsov no mas koj thiaj li yuav txeeb tau thaj av cheeb tsam ntawd na. Ho yog koj los coj cov tib neeg li no lawv twb tuag mus ua tsov ces lawv tes dawb tes npliag tsuas muaj kaus ib yam li koj xwb ces tsov rov qab mus tom tsov ces kawg tuag xwb las yuav ua li cas. Koj yuav tsum los mus thov cov maum pha uas lawv txawj txawj khawv koob txawj txawj txuj ci tua tsiaj thiab tua tsov tej no mas lawv mus xuas phom tua mas tus tsov dub ntawd thiaj li tuag mas koj thiaj tau thaj chaw no nyob na. Ces thaum Vaj Txhiaj Luj tsis kam nrog tus tsov toom no mus ces nws txawm thiaj li tso kiag nws ib co neeg los mus zij kiag Vaj Txhiaj Luj nyob rau sab ntsuj plig. Tiam sis nyob rau sab ntsuj plig ces Vaj Txhiaj Luj kuj tseem yog ib tug neeg uas muaj txuj ci khawv koob siab thiab. Ces thaum no Vaj Txhiaj Luj nws thiaj li rho loo nws rab ntaj los mus laim ces txiav tib teb ob tug poj ntxoog caj dab tu nrho fiav si nto lam vau tuag nrov poog zooj nyoos rau av lawm. Muaj ob tug txiv tsov tib plhaw los thiab Vaj Txhiaj Luj thiaj rho loo rab ntaj txais txiav tib teb ob tug txiv tsov ntawd caj dab tu nrho ntshav txiav txev, ob tug txiv tsov ntog nrov poog zooj nyoos tuag npaum nkaus li ntaus nyuj xwb. Ces thaum no tus tsov yawg Toom thiaj li ntsia ntsia ces thiaj hais rau Vaj Txhiaj Luj tias koj heev diam tiag, muaj ib zaug twg mas koj yuav tsum los nrog kuv mus ua rog xwb mas thiaj li tag. Ces tus tsov yawg Toom thiaj li txawm dhia los ces Vaj Txhiaj Luj thiaj tsim dheev nruab dab ntub los txog siav qhi, nws thiaj li rho nws rab ntaj coj los xyuas ua cas los ntshav liab vog tiag. Thiaj li muab ob rab ntaj ntawd coj los mus so kiag ntshav tag nrho, muab daim khaub hlab coj los cuam kiag rau lub qhov cub kuj nyiab kiag. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li mus tawm kiag tswm ciab thiab hlawv xyab kiag rau pem nws lub thaj khawv koob tag nrho, txheev kiag ib zaj khawv koob pov hwm thiab foob kiag rau nws lub vaj lub tsev tag nrho. Vaj Txhiaj Luj thiaj hlawv kiag ib teg xyab txhos kiag rau pem Xwm Kab, hu kiag kom dab vaj dab tsev Xwm Kab los yej qhov rooj dab vaj dab tsev taw rooj taw ntsa los mus pab pov hwm, thaiv qhov rooj qhov ntsa qhov tsev zoo zoo kom tsis txhob pub dab vaj dab tsev los mus nkag hauv vaj hauv tsev. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li rov qab los mus pw lawm. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj pw kiag yav yuav kaj ntug ntawd, ces tus tsov Toom Mas no thiaj li tso kiag ob tug poj ntxoog rov qab los hais rau Vaj Txhiaj Luj hais tias, peb yog hais tias koj phem thiab koj heev diam, koj nim muab peb ob tug niam laus uas sau ntaub ntawv rau peb thiab muab peb ob tug yawg uas txawj txawj tswv yim heev muab neeg tom neeg ntawd muab lawv tua tuag tag lawm. Mas yog ib hnub tom ntej no peb yawg mus txeeb tsis tau thaj av pem mas peb yawg tseem yuav los mus coj koj mus ua peb yawg tus tub rog, nrog peb yawg ua ib ntsug rog xwb xwb mas thiaj li tag no na. Ces thaum no Vaj Txhiaj Luj thiaj txawm cem ob tug niag poj ntxoog ntawd tias neb ob tug nyuag taw nkhaus ntawm neb na, yog neb yuav mus ces txawm mus na, neb tseem nyob ntawm koj ntev thiab tas ces kuv yuav muab neb coj los mus tsau cawv haus ntag. Ces ob niag poj ntxoog ntawd txawm cia li sib caum dhia hij hej rov qab rau puag pem ntug zos lawm. Ces thaum no Vaj Txhiaj Luj tsim dheev los, ua li cas yuav tej zaj npau suav txawv tag npaum li no thiab, nag hmo thaum ib tag hmo nyob rau sab ntsuj plig, cov niag tsov tom no tseem rov qab los mus hais li ntawd rau kuv thiab ne, nws twb tuag nws lawm, sawv los mus xeeb plaub xeeb ntug rau kuv thiab ne. Ces thaum no tus tsov Toom thiaj nrog rau cov tsov poj ntxoog thiaj li mus coj thiab tom tib neeg tuag heev nyob rau lub caij nyoog sij hawm thaum ntawd. Ces ua rau cov neeg mas tuag sib laub sib lug, cov txiv qeej txiv nruas mas yeej mus tshuab qeej ntaus nruas tsis yeej rau cov tib neeg tuag nyob rau hauv zej hauv zos hauv li lawm no na lub caij nyoog thaum ntawd. Ces Vaj Txhiaj Luj nws kuj mus ua neeb pab thiab kho sawv daws thaum tau mob tau nkeeg ntawd thiab. Ces tsov Toom los mus to heev npaum li cas los Vaj Txhiaj Luj ua neeb kho mas sawv daws zoo coob npaum li ntawd thiab xwb. Ces ua txoj kawg kiag, ces tus tsov Toom no txawm cia li los mus to tsis tau ib tug tib neeg ntxiv hlo li lawm. Vim tsawg tus mob kiag xwb los Vaj Txhiaj Luj yeej mus ua neeb kho kiag zoo lawm. Tus twg mob kiag xwb Vaj Txhiaj Luj yeej mus ua neeb kho kiag zoo, ua khawv koob kiag rau zoo lawm. Ces tus tsov Toom no txawm chim siab heev. Ces nws txawm muaj ib zaug Vaj Txhiaj Luj tab tom mus nram teb los nws cab ib tug txiv nees los txog rau ntawm kev. Ces ua cas txawm cia li dhia nrov xuav pem qaum kev los ob tug txiv neej yawg loj siab ntshua khov kho ntag. Ces txawm hais rau Vaj Txhiaj Luj hais tias, koj heev diam ua li cas hnub no koj ib leeg thiab xwb, tshav ntuj kawg hnub no yog ua cas yuav zoo muab tej yav cav taws nrov rau nram qab ke kawg nkaus li ne yuav. Ces thaum no Vaj Txhiaj Luj thiaj txawm teb kiag rau ob tug hluas Hmoob ntawd hais tias, ob tug kwv tij los puas sis ob tug me kwv, ob tug me tub, neb yog leej twg nyob twg tuaj ua cas neb hais tib co lus zoo li ntawm ko? Peb tsis tau muaj cob muaj chim dab tsi na, es neb cia li zam kev. Ces ob tug ntawd txawm hais rau Vaj Txhiaj Luj hais tias, hais rau koj tias tej zaum wb yuav rov qab thiab los yuav tsum rov xwb, tab sis mas hnub no yuav tsum tau muab ib yav cav taws dov rau nram qab ke tso, vim peb yawg nyob rau nrad tos lawm. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj txawm de kiag ob daim nplooj coj los mus pleev kiag qhov muag tag nrho ces ntsia ob tug ntawd no ua cas yog ob tug txiv tsov mas loj li loj xwb. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li muab kiag tus nees daws kiag lub nra, muab kiag tus txiv nees ntaus kiag rov qab rau puag nram teb lawm, vim nws cov kwv tij tseem nyob rau nram teb thiab. Ces thaum no Vaj Txhiaj Luj kuj tes dawb tes npliag tsis nco qab nqa dab tsi hlo li, nws tsuas nqa nws tus tooj dub khuam rawv thiab muab rhais rau ntawm lub duav siv, thiab Vaj Txhiaj Luj tsuas nqa tib rab phom Hmoob ntawm tes xwb. Ces thaum no ob tug txiv tsov uas Vaj Txhiaj Luj ntsia pom ntawd txawm tib plhaw cuam yas tod tuaj ntag, zim hniav zaij no nkaug, Vaj Txhiaj Luj thiaj li tsis npaj dab tsi, nws nqa los rab phom rau teb ib tug ua nws ntshav liab pes vog ntog rau poog tam sim ntawd lawm ntag. Ces txawm muaj ib tug tib plhaw tod tuaj thiab, Vaj Txhiaj Luj thiaj li txheev kiag khawv koob rau nws lub nrig sab xis, rub zog rau rov tom qab laj tom tuaj mus tib teb cua nrov voog nplaim daj rhuv tuaj mus tib teg tus tsov nrov poog rau pem qaum kev zooj nyoos tuas tuas tseg. Ces ua cas cia li muaj ib pab niag poj ntxoog mas coob li coob, muaj li ntawm xya yim tus thiaj quaj hij hej pem qaum kev los muab Vaj Txhiaj Luj ncig kiag khaub zig tag nrho, muab Vaj Txhiaj Luj puav kiag. Ces tib co plaub ntev ntev ntxhov txoog, tib co txij nkaus li Vaj Txhiaj Luj hauv caug, tib co ntsej muag me me lub ntsej muag luaj li ob nti, ob lub niag qhov muag liab pliv, tib co pluav pluav ntswg zoo nkaus li cov niag puav nplooj tsawb xwb. Ces thaum no Vaj Txhiaj Luj thiaj li tsuab kiag tus ib teg av coj los tshuab kiag peb pas rau ntawm tes ntag, muab w txawb kiag rau cov niag poj ntxoog ntawd ua nws dig muag tag mas quaj sib nroos hij hej qab ke qaum kev cuag nkaus li ib co niag dab tsi. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li tshuab kiag ib co khawv koob rau Vaj Txhiaj Luj rab phom, ces tswm ib phom ib tug ib phom ib tug ces tuag pawg lug rau nram qab ke. Ces thaum no tus tsov yawg Toom tib plhaw nram qab ke los txawb nkaus rau pem kev pem no ntag, yog kiag yawg Toom ntag no. Ces tus tsov yawg Toom thiaj li cheem ceev ceev tias, Tsum lauj Vaj Txhiaj Luj lauj, koj tsum koj txhob tua kuv cov ntxhais koj ntxiv lawm. Cov koj ces txawm yog kuv cov ntxhais teev ntaub teev ntawv tej, yog koj muab lawv tua tag mas yuav nyuaj rau kuv lawm, kuv yuav ua tsis tau tsov tsis tau rog lawm. Ces thov koj txhob tua los lawm es koj tseg lawv tsuas muaj peb plaub nyuag tus. Ces txawm cia li dhia tib co niag plaub daj li rov qab rau puag nram qab ke quaj ib ej rau nrad lawm xwb. Ces thaum no tus tsov yawg Toom thiaj li txawm hais rau Vaj Txhiaj Luj tias, Koj heev kawg nkaus, hnub no koj tsis txhob kawg, hnub koj tsis xu kawg nkaus li. Tab sis kuv hais rau koj hais tias yog koj tsis kam los mus pab kuv ua tsov ua rog mas tsis yog tas zaum no xwb na. Kuv tseem yuav los ntau zaus thiab koj tsev neeg lawv tseem muaj mob muaj nkeeg yog koj tsis los mus pab kuv. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li teb rau yawg Toom hais tias, Yawm yij, koj tuag koj lawm, koj tuag koj ncaj koj ncees na. Kuv hais rau koj tias cov neeg uas mob uas koj tso tshuaj reem mob ntawd ces kuv kho zoo txhua txhua tus ntawd. Cov ntawd tsis yog cov kuv txhob txwm ua twv koj na, tiam sis lub ntuj yeej tso kuv los cawm lawv, lawv thiaj li tsis tau tuag xwb. Lawv hnub tuag los tsis tau txog kuv thiaj kho tau lawv xwb. Qhov no mas nws tsis yog koj thiab kuv teeb meem na, tiam sis nws yog lub ntuj lub teb los yog tim tswv teb chaws yeej phu kom los zoo li no lawm. Yog hais tias koj tseem yuav ua tsiv xob tsiv xu npaum li ko, koj ua nyuj tuaj ces kuv kawg ua neeg tos xwb ntag lauj. Koj ntev ces koj peb ya, koj luv ces koj ua ob ya kiag xwb ntag, tsis hais dab tsi ntau ntau na. Ces tus yawg tsov txawm cia li tib plhaw rau pem qaum kev txawm cia li khiav lawm. Ces Vaj Txhiaj Luj nws thiaj li khiav rov qab los rau puag nram teb, thiaj li los mus coj nws cov kwv tij poj niam me nyuam sawv daws thiab coj cov zaug uas tab tom txhem teb nyob rau puag nram teb nrad. Lawv sawv daws thiaj li tsis tau luag, Vaj Txhiaj Luj thiaj li ua luag coj lawv rov qab los rau puag pem tsev pem no. Thaum lawv los txog rau puag pem kev pem no mas qab kev qaum kev mas ntshav liab pes vog rau ub rau no xwb, npaum nkaus li muaj dab tsi los mus sib do thiab sib mos xwb. Ces lawv thiaj li hais tias yog dab tsi, Vaj Txhiaj Luj thiaj piav qhia rau lawv tias qhov no ces qhov kuv hais rau nej puas tas, cov nyuag taw nkhaus thiab cov nyuag lo pav suav daj daj ntawd txawm los ces peb sib ntsuas zog qhov no ntag. Ces tsis ua li cas, tsam no twb ploj tag lawm ces peb mus pem tsev xwb. Ces Vaj Txhiaj Luj thiaj li txawm coj nws cov kwv tij poj niam me nyuam sawv daws cov uas ua zog ntawd los mus rau puag pem zos pem no lawm. Ces txawm cia li ntsiag to tau ib ntus rov tom qab txawm cia li tsis muaj leej twg mob ntxiv hlo li lawm thiab, vim lub caij nyoog ntawd yawg Toom nws cov tub rog los kuj txaus lawm thiab. Ces nws los mus tos tsawg tus los Vaj Txhiaj Luj muab kho zoo tag lawm. Ces ua ua los nkawd cov tub rog uas los mus tos tib neeg ntawd kuj raug Vaj Txhiaj Luj muab tua tuag coob tus lawm thiab. Lawv yog cov tsov poj ntxoog kuj tuag coob leej ntau tus lub caij nyoog thaum ntawd raug Vaj Txhiaj Luj muab tua tuag ntawd thiab. Ces kuj ua rau tus tsov yawg Toom no nws kuj ntshai thiab caiv tau ib lub nyuag caij ntuj tom qab ntawd kuj tsis pom tshwm tau ib tog hli tom qab thiab no na. Ces tau ib hlis txwm nkaus tom qab ntawd kuj tsis hnov tias muaj neeg ploj neeg tuag qhov twg li lawm, ces kuj ntsiag to lawm thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws, nyob li Vaj Txhiaj Luj ntu ntawm no kuv muab tham coj los mus xaus tso tseg li no xwb. Es peb sawv daws mam li soj qab taug lw mloog txuas ntu txuas ntxiv, ntu tuaj ntxiv tom ntej no. Kuj yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus. Kuj yog ib ntu uas tus yawg Toom tau tuag tau ncaim lub ntiaj teb no mus ntawm nws txoj kev ua ib tug vaj tsov loj nyob rau caij nyoog thaum ntawd. Ces kuj yog ib ntu uas sawv daws hais tias tswv xya los mus tuag thiab ploj tag rau lub caij nyoog ntawd thiab no na ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu 83 txuas.